Aring king king. Aring king king. Aring king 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 king. Kimbut kimbut ka nga. Wow, ring king king. Aring king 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 king. Aring king king. Sige nga. Kimbut ka pa. Isang bagsak pa. Isa pa, isang bagsak. Aring king king. Aring king king king. Para ka nga talagang uto-uto. Sinabing aring king king. Ayan, buli. Yan o. Buli. Yan po yung kinukuha na ng ano, yung ginagawa mga lambanog. Yan o. Ayun, tama-tama o. Mayroong ano, mayroong musbong na pagkukuha na ng katas. Aring king king. Aring king king. Aring king king. Eh, talagang hindi halatang probinsyana. Probinsyana. Magkakatagpo kayo ang probinsyano. Ayan, sige, pakita mo mais. Anay. Yung pag sinaing mo yan, mukha ng busog yan, matagal. Ayan, diyan kami nangunguha ng buko. Ayan pa oh. Ayan buko. Kumuha kami 6, naubos lang namin 2 kainin. Ayan pa suwa. Yung suwa. Alam mo nung New Year magkano isa niyan? 50. Dito oh, naglalaglagan lang. Ayan pa yung buko. Pag uwi magdadala ko niyan mga 10 piraso. Ha? Saan? Ano? Umagas na. Gin? Ayan o. Suwa. Si Jerry pag may birthday. Ayan, si Jerry.